ta tuleb äge . kindlasti . aga muidugi , et tuleb . mis õhtu ? printsesside tee õhtu . Kas mina võin ka tulla ? ei , kahjuks mitte , see on ainult tüdrukutele . Ja ma isegi ei tahtnud tegelikult tulla , tšau . ma tahan ka sinna tegelikult ikkagi minna , nii et ainukene võimalus on panna riidesse ennast nagu tüdruk . nüüd nad mind küll enam ära ei tunne . hei , noh , kuidas teis täna läheb ? Apollo vaba päev , mõtke , mõelge , äge . on jah . Krõbinad , tõsiselt , mulle need ei meeldi , mul on siga . tere , ma tahan ka printsesside teeõhtule tulla . hea küll . noh , kuidas see uks lahti käib ? Ella , kes see on ? ma ei tea . igatahes meenutab väga Apollot . Mina küll Apollo ei ole , mina olen Paula . hea küll siis , aga tšau inimesed , tšaulised , Ella , Anett , tšau kõigile . Apollo !